Tere tulemast, me oleme jälle Kernus, üllatust on ju, aga nii on, kuna pärast viimast Kernu videot läksid trenni andma ja siis järsku tulevad mingid vennad, kuule, et sa piltiga ikka saad veits paremini ka visatud, et tuleme õpetan sulle. Ja no siin me oleme nüüd Kernus ja võtame väljakutse vastu. No nii, siin on meiega Alex, kes käib siis minu trennis ja ütles, et ma saaks biiti ka paremini. Aga eks ta siis näitab meile või mulle, kuidas siis biitiga paremini saab. Ikka. Mis plaani me teeme siis? Kas tahad handicapi ka või ei taha? Võime handicapiga teha ikkagi. Üks on profi, teine amatöör. Kuna sa ennem tegelikult rääkisid, et tahaks miinust mängida, siis no teeme, et kui sa mängid -1, siis sa nii-öelda võidaks põhimõtteliselt. Mina mängisin eelmine kord biitliga -5. Teeme niimoodi, et ma annan sulle 6 viset edumaad. Ja siis vaatame, kas ma saan siis biitliga kätte sind. Ainult biitlid on meil. Tal on siis Bio Gold Beetle, mul on Opto Ice Beetle. Nii et vaatame. Nii, hakkame peale siis, mul on +6 tulemus juba enne esimest radat, nii et kerib juba plussi. Esimene rada 52 meetrit, par 3, kor paremal, forega võiks minna põhimõtteliselt. Aga kuna mul on +6 juba, siis läheme ikkagi backhandiga. Ma lähen ka tagant käega. Noh, esimene vise natuke ebaõnnestus. Vaatame, mis saab. Eelmine nädal oli juba siin Topsi ranna on ja seekord oli veits lühkseks, aga siit paneme vastu tulde puuti ära ja. Oi, läks OBS hoopis. Alex enne viset ütles, vaata, et OBS ei viska. No ja siin jutus juba. Oi, kaamera ette. Alex ütles seda, et ta viskab kaamerasse, nii et mõlemad tegime seda, mis Alex ütles. Nii, siit. Mul siis +7 juba. Mõtlesin, hakkan miinused maha võtma, aga no läks hoopis vastu. Nii, Alex, paar. Nii, hakkame lapima siis seda, mis meil siin esimene korrus sitasti läks, ehk siis järgmine rada, teine rada, par 3, 86 meetrit. Ja viskame korvi alla. Lippa! Igalt poolt läks läbi vähemalt. Rasmus küll eelmisel ajal ütles, et võtsin parja, aga tegelikult oli Voogi +1, ehk siis mina +1 ja Rasmus +7. Vaatame, et kas suudame hoida siin seda distantsi veel. Oi kui hea. OB või? Ei jõua välja. Paneme ilusti alla. Tark mees, paneb kohe leiab pere. Täpselt. Nii, mul jopas siit igalt poolt puudast läbi, aga väga lukki ei ole, aga viskame korvi alla sest. Kuna ma olen +7 peal, siis pariga võib öelda siin võita. Ma pean trash talkima natukene juba. Ei, vesi värist ära. Nii, paridega minema. Kolmas rada, 75 meetrit, korv on paremal metsa sees. Ideaalne vise biitlile. Kui paneks seda natukene vähem Iceris. No viskan oma klassikalist Icer Flipi ja vaatame, mis saab. +6 oli väga. Scramble mode. Ja virutab ja pikal putil. Oi kui hea koht. Siit saab hea õpikumaterjali. Ma viskan siit fore annuka rollerisse. Ja siis ta võiks minna katrolliga korvi alla. No korvi poole ainult. Noh, niimoodi. Ei.
sealt peab veel tööd tegema. Natuke rollis kaugele, aga üsna kehva pikk putt oli, aga nüüd on sellised trellid ja trellid ees. vaatame. Ei! Me oleme trennis harjutanud ju sealt rehvide vahelt ja kastide vahelt ja Aleksil +3, mul +7 jätkuvalt. 460 meetrit korv vasakul. Jälle tuleb vastu tuul, täna on ka jällegi päris tugev puhanguti tuleb siin, nii et nagu ma eelmine kord ütlesin, ainuke asi, mis keeruliseks võib teha, on vastu tuul. Aga seekord siis viskame paremini. Korralik vastu tuul on. Ja laialt. Tuleb. Oi, kui hea see on. Tundus päris hea vise, aga no ikka on lühike. Ja nüüd jälle Aleks juba seal vaatab, et OB on lähedal, teab, et ma tahan OBS visata. Topsi ranni natuke lühikeseks. Enne mind võtta kanalis tops ära oleks veits nõme, et ma tagasi ei kutsuks sind. 568 meetrit saarekas ja viskame saarele. Jõuab. Pressiorizon. Spike-Heiser! Ei jõua. Ringist väljas, vaatame, kas saame parri kätte või võtame järgmise poogi. Oi. Kindel poogi. For the 2-stroke swing. Aba! 2 strooki ühe rajaga. 150 meetrit. Oleks rääkis juba, et hakkab riskima siin. No, ma siis vürtsitan ka asju, et ma olen forega siis. Korvunod sees. Lisaks meil on siin käinud mingid inimesed, kes on teinud siia, ma ei tea, üritanud lõket teha midagi. Nii et meil on diaala ka veel takistused, nii et päris keeruline juba. Nii, forega. Oi. See ei olnud üldse hea riskimine. No minu riskimine natuke teistmoodi, ma mõtlesin Spike-Heiseriga minna, kuna väga palju samme teha ei saa, siis vaatame. No vähe parem risk oli see OB-s, aga on võimalik parri võtta. Spike-Heiser ei läinud päris nii nagu tassin, aga kõik putt on siit. Stroogid tulevad ikkagi. Okei, oota. Väike tuul äkki. Võib veel tulla kahene, veel ei ole kõik läbi, on ju. Kindlalt. Hirmus oli, aga. Ui, see oli ka ju nopikad. Vaeva üle raua läks. 780 meetrit. Nüüd mängime sinna parempoolsesse korvi, mis ma eelmine kord skipisin. Nüüd me leidsime järgmiselt igalaga üles. Mando puu peab minema vasakult poolt. Paremalt vasakule tuul on, nii et noh, jällab. Aga ma üllatan teid. Või no üllatan Aleksit. Ei no kui see tuul oleks normaalne olnud, siis oleks jumala hea ise olnud ju. Rasmus juba tegi üllatusi siin layoutide muutmisega. Soojendusel tegi natuke teist rada. Vaatame. Platsi peal. Kerge vastu tull on, saab. Oi, see on eksimus. 5 meetrit minna. Paneme holjuma ja. Oi.
see oli eksimus. vaatame, kas suudame nüüd tagasi võtta või mitte. Asi võtta, siin peab päästma. Päästma. Nii. Tere tulemast Beatli puttimisele. Meil on võimalus strooki saada. Oi, võttis ära ikka. Ei anna ära. Eelmine kord jäi siis see pärl lõimata, ehk siis 8 ruda, par 4, 141 meetrit ja hakkame siis minema. Triple Manda on ka seal poole peal. Skipiga. Oi kui hea. Koorid on ette Rasmus +8, mina +4 katt. Oi kui hea see on. Oi, mis ma tegin kaameraga. Vise ise oli päris hea, aga nurk jäi natuke kehvaks. Kaval taktika. Vise oli päris hea, aga nurk jäi veits kehva. Aga mul on vähe parem nurk kui Alexel. Ei, liiga lühike. Skipib. Oba, okei, sealt saab puttida. Spike'iga. Vähemalt üritan. OB alla. See reaktsioon, mis Alexel tuli, see oli kuld. Kaisel läks natuke pikaks. Nüüd oleme siin põõsa taga. Üritame vähemalt poogi saada. Oi. Tundub, et tuleb tuubel. Ja ikka vaikselt üle. Pürdi võimalus. Jäi sisse. Yes. 9 ruda 50 meetrit, seekord eriregleid ei tee. Mul on +8, Alexel +6. Korvad sees paremal. Ninja branches. Pikk putt. Beatlitega ühtegi pikka putti pole veel ära vand keegi, et äkki nüüd. Nii, ma olen otsa aasta siis stepperiga siit. Lay-up'id tehtud. Ei julge panna või? Mul on natuke suurem vastutuul, jah? Oi, kus laperdas! Nii, nüüd hakkavad need tummisemad rajad tulema, sotised, 10-100, par 300 meetrit. Ja vaatame siis, Alex juba ütlesin, et out-drive mind, aga vaatame. No, seda annab out-drive'ida mees. Oi, paandus. Läheb. OBS. Vise läks kahjuks OBS, aga äkki saab siit tagasi tulla veel. Hästi. Korda all. Nii, eelmine kord tulime veel kaugemal, aga ma ei tea, tundus hea ühtega. Mida läks mäda. Nii, ei anna ära. Ikka flipis üle. No, nüüd ma juba mõtlen, et oleks võinud ikka lay-up'ida. Aga 5 meetrit vastu tull Beatliga. Ei tohiks olla midagi karta. Kolm rada jäänud, 2 vastutuulerada, 1 taganttuulerada, +7, +9. Igal ajal on stroke, et võita. Nii et alustame siit. Natuke ikka lühikseks jäi, aga
vähemalt üks. Roogid! Proovi, mis lipanid rohkem on õpetanud, kas on hästi õpetanud? Oi, ise töö. Ui, napilt toob eesse. Ma olen siis kindlalt sisse iskanud. Nii hea joon oli. Ja bogey. Ühe saime tagasi. 1188 meetrit vastutuul, korralik vastutuul, OB pikaks asfalttee. Ja jääb. Lüük. Rääs. Kuskil 30-40 on jäänud veel. Nüüd mu korvi alla pann. Ei, ka veel 10 lüük. Usaldame Fore selle viskega. Oi, see ei tohtinud minna niimoodi. Pinge olukordades ära palun kasutada Fore piidliga. Siit on jah korralik action. Kas tuleb uus Fore? Niimoodi teha või? Horseshoe'd või? Make it or break it. Kaks viset viimasel vaja võtta. Nii, viimane rada, üle 100 meetri puude sees, ainult lootus ongi see, et see on suht keeruline rada. 2 strooki on vahet, mul on pluss 10, Aleksil on pluss 8. Nii et ma panen endama ära. Ei, see ei ole üldse hea koht. Proovime jääda natukene rohkem paremale kui Rasmus on. Nad kõvasti paremale me jääme eegast. Mida iganes. Läheb oksa pihta ja game over. Ei, oksa pihta. Aleks pani veel kindlalt safe'i, et ikkagi oleks 100% kindel. Ikka. Ops. Nii, boogi ja boogi või? Pluss 9, pluss 11 siis vist. Jaa, vist jah. Ühesõnaga Aleks võitles game over'ne. Päris nõme. Tuled siin, kutsun sind oma kanalile ja siis kohe teed selja prügiseks. Aga! Väljakutse oli selline. Aga! No enda mäng täna ei olnud kehva, olid võimalused, oleks pidanud ära kasutama, aga noh, selline see discgolf on, iga kord ei saa võita. Ja Aleks pani tegelikult ju väga tublisti, nii et välja teenitud võit ikkagi. Nii et sul on midagi öelda? Putt oli veits siuke, nii nagu ta on, aga muus mõttes oli mõlemal oli üsna decent mäng arvestades ilmatud olusid, siis seda juttu ma ennegi kuulnud, et putt oli kehva. Aga selleks korraks kõik, nii et pane like, pane kommentisse, et kelle poolt sa olid ja pane subscribe ka, sellepärast et siis sa ei jää contentist ilma. Nii et davai ja järgmise videoni. Oskar Piitel ka kindlasti. Oskar Piitel.